стой-то! Не выбегай никуда, стой-то! Вот и всё! Вот и всё! Стой просто там, ничего делать не надо!